Kusela amatlhuwo wodwa emphakathini wakwaZakhele. Ilanga bekungelokugidinga liphenduke lobuhlungu. Kuzwakala bona abasolwa beqa umthangala badumuza abantu bebasephathini ngendlini. As this family, we want to extend a word of condolences to those families who also have lost their loved ones. Ekuthomeni bebalikhomba abantu abadunyuzwe babulawa babane bebasesibhedlela. Kodwana nje isibalo sababhubhileko sikhuphukele kababunane. Our core function is to find out who did it and put those people in the processes of law. Umguruguru ngengidi uthoma ukwanda ePumalanga Kapa. We will have to reverse this new trend here. As I'm saying to you, we are sending also some national capacities in all units of police. Umasipalata uthi uyokunikela ngazo zoke iinsiza ezikhona kilaba abaphenya icaleli.